Kedamtang Phaikuni niphai 28 arni Karbi Lo Charli Asong mate KSA amaiphu Samson Teron pen japonsi Jaluk Langteng mate Karlitang Bidya Sing Lekthe ahem along an humri damsi Karlitang Bidya Sing Lekthe kepamo tekang ahem asor pen danglok api apo lapen akorte ingjir atum aphan aning kepathe tekang. Karlitang Bidya Sing Lekthe aphan kopi koson pen lone tomon langno kejap pen ajok alangli pangthek thekthe atum ot langno rideng pen apran dam nangjuilo. Bangso kesung kepho pen ajok alangli ahem asor lapen adon arap atum ningduk ninglak mekkri meklang pensi dopronglo. Lapuson apor ahut ningduk mekkri meklang pen kedoprong hemtun atum along an KSA Central Committee amaiphu Samson Teron humri damsi alangli hem asor lapen adon arap atum pen chingki chethan ponsi ning pathe dam. Karlitang Bidya Sing Lekthe apran kedam nang aputhak KSA Central Committee amaiphu Samson Teron pen kaningje pon ke ahokpet abang ke adui ahoi alam pen le kecharvo kali. Halapu thengpi kanghu atum aphan kenep pichek pen ajok puthot nangkachingthum kevang pak arat atum pen kachitengkheng pen ajoksi alangli apran kedam nang pusi than pon. Lasi government atum pen thengpi kanghu abangphu atum aphan kangsai pado pame nangji. Lapen thengpi kanghu atum ajoine si pini arni lapuson kecharvo nanglo. Lasi ritarli pame pensi kechokche atum aphan ingsai nangji pusi maiphu Samson Teron pen ningje pon. Anglong arat aphan kipi nangji ke nanglitum si piponpo pusi nelitum pen Lo Charli Asong ahin pen choningrilo. Lasi kejutsi abang ke neli batai batai pulo, labangso government atum angbong, state government of Assam lapen Meghalaya atum angbong, halatum pen nangkipu kalili kalanglang alam aputhak apot Karbi Anglong lapen la government of Assam atum setame ajahak alam ke halatum aphan setame ahok hi alam an kevoidun nangji, athe la longle ke aning hangtak, aning hangtik lapu nangjong tabret hala ke ne longlelo pu abang kechokchedeji. Apotsi alanglitum pen setame laso aputhak apot, la Mukro netum alongle tangho, la-an netum alongle tangho pu lahai aputhak apot ke alanglitum pen setame lake border ke 1951 ateng kesiltang atengsi dothip nangji pu nanglitum pen setame ningjedun thippo pu ning thelo. Lasi netum Karbi Lo Charli Asong ahin pen puthot Bidya Sing Lekthe akarjong an sose chomrong me pacharapdun nangpo. Kedamtang 2001 aningkan setame Nagaon ahavar along lo kecharlidun animsopi Karlitang Sumila Ronghangpi aphan apran armutdet aphi school ahem kimponlo. Kimrang ponlo, mesenlo. Non setame Karlitang Bidya Sing Lekthe apran damjuilo, tovar piponpo pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Ronghang asangho pen lamchak chipiponlo. Setame monit kithi ahut chotong Karbi Anglong Autonomous Council atum kachingthur asai klempon chotpo ma pusi Karbi Anglong Autonomous Council aphan KSA amaiphu Samson Teron pen karju alamthe padopon. Batai asonsi non thekdamlong. Karbi Anglong along abangke kedamtang 2021 aningkan setame ilitum theklonglo, itum kachinghon angjir Sumila Ronghangpi ta Roha along lo kacharli amen kedodam pen alangphan ta pathilot. Halaso pathilot pen dak abangke Assam Sorkar atum pen Karbi Anglong Autonomous Council atum pen ke ako declare thulelo, Sumila Ronghangpi amen pen dak ke school kimpo pu mesen kaheno pu alam pu. Hala abangke madu ta lasonji pu mathathe ma halaso abangke pinilo. Apotsi hala first ka declare abangke mesenlo. Seta non ta thot ta pulelo, pining ta ko tovar selam ni pu, neli tovar selamri pupe. Seta monit kithi abatai tin to nangtum development kevan nangtum paklangpo ma? Mane thilo pulo tangte tovar vanpo. Mane thilo pulote kejun alang nangronpo. Mane thithulo pulo tangte nangtum school nangkimpo. Ko mane thithulo pulo tangte nangtum ako dak university nangkimpo ma? Lasi government atum kithitang, mane akithi ajoine pen laso development abangke vanver nangne. Vothatlangso pen Protap Kathar, Karbi Anglong Live.